Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xnajter yu'am laj Pablo. Li xyaalalil a'an naq chixjunileb' tana laj paab'anel neke'xjultika li xyu'ameb' chan chaq ru rub'elaj naq te'xtaw li kolb'a-ib' ma naq te'xtaw li Qaawa' Jesus. Ut a'an li kixyal xyeeb'al li apóstol Pablo sa' li capítulo 3 re li hu Filipenses. Xb'aan naq wan naq chiqajunilo nokoo'aatinak chirixeb' li maawa'eb' aj paab'anel jo' chaab'ileb' poyanam. Yaal ajwi', naab'aleb' ajwi' li chaab'il poyanam sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, ma naq jo'ka'an naxk'oxla li ruuchich'och'. Ab'anan, li patz'om li q'axal aajel ru xnawb'al a'an, K'aru naxk'oxla li Qaawa' Yos chirix chixjunil li patz'om a'in? Chiru li Qaawa' Yos maajun li chaab'il xch'ool, chi moko eb' laj paab'anel. Ut aran li apóstol Pablo ki'aatinak chirix ani tz'aqal chaq a'an rub'elaj naq tixtaw rib' rik'in li Qaawa' Jesús. Li versículo 5 naxye, Kink'ul li sirkunsisyon sa' xwaxaq li kutan, laa'in aj Israel sa' xteepal laj Benjamín, Laa'in aj Hebreo kama'eb' ajwi' linna' linyuwa', rik'in xpaab'ankil li chaq'rab', laa'in aj pariseey, chan li apóstol Pablo. Ab'an li apóstol Pablo na'aatinak chirix jun li k'aru aajel tz'aqal ru xtawb'al ru cho'q qe toj anaqwan. Sa'eb' chaq li xkutankil li apóstol Pablo wankeb' eb' li neke'yehok re naq aajel ru naq te'xk'ul li sirkunsisyon re naq te'ruuq chi kole'k. Ab'anan, wankeb' naab'aleb' li neke'xk'ojob' li xch'ooleb' rik'in li Qaawa' Jesus re xtawb'al li xkolb'aleb' ut moko aajel ta chik ru li sirkunsisyon cho'q reheb'. Chirix a'in xoo'aatinak chiru li kutan ewer, naq li qakolb'al anaqwan naqataw ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Usta li xyu'am chaq li apóstol Pablo naxk'utb'esi chaq rik'in li xpaab'ankil li chaq'rab', ab'an maajun reheb' li k'a'aq re ru a'an li taaruuq taraj chi kolok re. Chixjunil b'an li k'aru naxpaab' li yal xkomon xchaq'rab' li winq yo chi ramok chiru re naq ink'a' taaruuq chi xtawb'al li xkolb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, toj reetal naq chixjunil li xmajelal a'in kik'amok re chi xtawb'al rib' rik'in laj Kolonel. Jo' xqab'i chaq sa' li hu Filipenses 3:5, li apóstol Pablo kixk'ul li sirkunsisyon naq wank waqxaqib' kutan re. Sa' jun chik li aatin, chalen chaq sa' xyo'lajik a'an chaq jun tz'aqal ralal xk'ajol aj Israel, natz'aqonk sa' xteepaleb' laj Benjamín ut natz'aqonk sa' li xteepal li xtenamit li Qaawa' Yos li ke'k'uluk, li ke'eechanink re li sumwank rik'in li Qaawa' Yos. Ut li apóstol Pablo moko ka'aj ta wi' naxnaw li aatinob'aal hebreo, jo' jun tz'aqal aj fariseey, jo' xqab'i sa' li versículo 5, ut xtzolom chaq laj Gamaliel, Hechos 22.3 ut 26.4, 5. Naraj b'i' naxye naq nujenaq li xk'a'uxl ut naab'al li xna'leb' chirix li chaq'rab', jo' a'aneb' k'aynaqeb' xb'aanunkil. Jo'kan naq li apóstol Pablo k'ajo' naq nasowenak chirix li xchaq'rab' li Qaawa' Yos naq naxk'oxla a'an. Ut toj reetal naq ki'ok chi xtaaqenkileb' eb' laj paab'anel re xkamsinkileb' xb'aan naq eb' li neke'taaqenk re li Qaawa' Jesús yookeb' xq'etb'al li xchaq'rab'eb' eb' laj judiiy naq neke'xye, jo'kan naq toj reetal ke'xtaaqeheb' naab'aleb' reheb' laj paab'anel. Ab'anan, li apóstol Pablo kixk'e reetal naq a'in yal xchaq'rab'eb' pe' li winq. Kiwulak chi xtawb'al ru naq wi ink'a' ta sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús teneb'anb'il li kamk sa' xb'een. Moqon, sa' li hu Romanos capítulo 7 versículo 12 kixye chi jo'ka'in, Relik chi yaal naq li chaq'rab' a'an sant ut li qataqlankil xb'aan sant ajwi' tiik. ut us. Li Qaawa' Jesus ki'aatinak chirix li xq'etb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos maawa' toj sa' li hoonal naq nab'aanumank li ink'a' us, sa' xk'oxlankil, sa' ratawankil chaq sa' li qach'ool junaq li k'aru li ink'a' us, aran yooko chi kanan chi xq'etb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Jo' li kamsink, moko aajel ta ru naq qisi xyu'am junaq li poyanam wi xoojosq'o' rik'in chan li Qaawa' Jesus, ak teneb'anb'il chi kanan li kamk ut li tojb'amaak sa' qab'een. Anaqwan tinpatz'oq, ma yooko chi xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Yos? Ma yooko chi xb'aanunkil jo' li Qaawa' Jesus kixpatz' qe? Qajultikaaq naq li Qaawa' Jesus moko kik'ulun ta chi xsachb'al xwankilal li chaq'rab', kik'ulun b'an chi xtz'aqob'resinkil ru chixjunil li chaq'rab' a'in. B'antiox aawe was wiitz'in naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok chik a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. B'oqb'ilat junelik re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.